Hello bayarok norok Google Chrome na thungna saka duita setting no sai manai thangdi hingke chwng ta puila setting no nailainai tabo hingke chwng Google Chrome click khlainai click khlaimani yaglo mohake phaina mohake phaikai oro kona saka o kona o 3 dot sini 3 dot sini ya setting ni yaglo search engine o click khlainai aboni pore DuckDuckGo o click khlainai obo ongkha nang Google Chrome thangpro Google Chrome spam rok phaiyango tei nini aro nang je search khlaimani rok history rok mai thango tabok hingke second setting nailai tabok chung hainai 3 dot click khlainai aboni pore setting o thalainai setting thamani yaglo mohake phaina chung privacy and security o thalainai aro hingke chung aro thalainai always use secure connection o chung click khlainai hingke obo ongkha nini Chrome browser o kirima hingsa virus phaima rok katiwui mano hingke norok tebo mohai chikon video mobile ni video swrungmung video rok naina muchungo hingke ani o channel no subscribe khlaiui kwrwngui tongdi hambai।